Bronntanas Costasach. An cúig úlad a bhí bealta ní bhí an. Bhí me bhreith lá agam. Fur mé Bronntanas aontaach ó ma his mo thóir. iPhone nua. Níor chreid mé mo thuaile. Bhí ahas an dóan orm. Chai mé a lán ama ag cainsle mo chairde. Bhí mé ar nidirlín freisin ag genú oberwáile don scoil. Bhí mé lán sásta leis an bhón nua, ach níor smuoine mé ar an chostas. Lór mé le mo chairde faoi golig siopadaracht nó dulgadí an disco. Bhí muid ag caint freisin faoi buachal ar scoil dar a bhainnim seán. Bhí an fónam a láb an tamar fad mar is duine caintseach mé. Ach nuair a tháinig an bille I mí an bheitheh, bhí ufas an dóan orm. Bhí sé I bhád róard. Céad €25 trocha cúig a bhí air. Bhain sé get ufas a chasam. Bhí mo iadí thar a bheith crosta. Dúirt sé go raibh sé do creidse. Níor thuig mé go méadú sé chomh dír. Dúirt mo dhearrthar go raibh téacs níos saoire ná scairt. Bhí an ceart ag mo dhearrthar. Rinne mé téacsáil an bhí in dhé sin, agus bhí €5 is bhí ar an bhile. Bhí mé hen agus dadí ionta sásta faoi sin.